Doedd Parc Treftadaeth Cwm Rhondda ddim am eu busnes fynd yn angof, felly wnaethon nhw recrwtio prentis i'w helpu gamu ymlaen i'r dyfodol. Mae dod o hyd i staff ar sgiliau a'r cymwysterau cywir yn her i'r sector treftadaeth, ond nid i Barc Treftadaeth Cwm Rhondda. Fe wnaethon nhw'r dewis doeth i hyfforddi prentis er mwyn cael bwlch sgiliau yn eu busnes a recrwtio rhywun oedd yn gwbl angerddol am hanes. I weld beth all prentis i wneud i dy busnes di, chwilio am Prentisiaeth Cymru. Dewis doeth.